Hola ruteros, bienvenidos a Ruta 125 y hoy vamos a ver cómo sacar el mejor sonido del motor de nuestra moto y por menos dinero. Eso es, ruteros, me he venido hasta este lugar tan espectacular simplemente para contaros un secreto. Quiero contaros cómo podéis sacarle provecho a vuestra cámara de acción, a vuestra GoPro y hacerle justicia al mismo tiempo al sonido de vuestro motor. Porque normalmente cuando grabamos con la GoPro se escucha algo como esto. Y como veis, no es demasiado agradable porque se escucha demasiado viento entrando en el micrófono y lo satura, de tal manera que el micrófono ya no tiene espacio para capturar más información, como por ejemplo el sonido del motor, el sonido del asfalto, etc. Entonces, ¿qué podemos hacer? Bueno, yo me estoy peleando bastante con este asunto, ¿vale? He estado intentando sacar buen rendimiento al sonido sin dejarme demasiado dinero, sin dejarme nada de dinero. Quería sacarle provecho al micrófono estéreo que trae por lo menos la GoPro Hero 8, que me parece muy bueno, y no tener que comprarme otro accesorio más, por ejemplo, una grabadora Zoom, que sí, que va a sacar un sonido estéreo muy bueno y que lo podemos grabar con él, pero que ya son 70-80 euros extra que nos tenemos que dejar. Entonces, ¿qué es lo que yo probé a hacer? Pues mirad, lo que veis aquí. Yo cogí mi GoPro y le puse una espuma de una esponja que tenía yo en casa. Entonces la corté, una esponja que ya no utilizaba, y con cinta de doble cara la coloqué en esta GoPro. ¿Funciona? Pues lamentablemente no. Sí que filtra un poco de aire, pero cuando ya vamos a 50-60 por hora el aire es tan intenso que seguimos encontrando las mismas perturbaciones y la misma saturación en el micrófono. Para mountain bike esto va de lujo, va fenomenal, porque difícilmente vamos a superar velocidades de 50 km por hora y menos por lugares como este, ¿verdad? Pero para la moto no sirve. No es suficiente. Luego yo estuve haciendo pruebas con micrófono de corbata, porque es lo siguiente más barato que puedes encontrar. Como este que tengo yo aquí en la mochila. Pues un micrófono como este de corbata puede costar alrededor de los 15-20 euros como mucho en Amazon. Entonces dije, bueno, pues voy a probar con este micrófono, que ya que lo tengo, vamos a probar si existe alguna configuración en la moto para sacarle un buen provecho al sonido. Probé a colocarlo en 1.000.000 de sitios. Probé a colocarlo aquí debajo para que tapara el viento. Probé a colocarlo cerca del motor. Y sí, el sonido del motor lo capta muy bien, pero también capta todas las vibraciones de la moto, todas las vibraciones de los plásticos, todo, incluso del propio chasis. Entonces, acabas consiguiendo un sonido que no es nada agradable. Obviamente no vamos a conseguir el mejor sonido que se puede conseguir, porque para eso hay que dejarse un poco los dineros. Pero sí que podemos optimizar recursos y conseguir un resultado correcto con este micrófono de corbata. El enlace os lo voy a dejar abajo en la descripción. Entonces, finalmente yo, ¿qué acabé haciendo? Pues en una mochilita pequeña, ¿vale? Coloco el micrófono de corbata pinzado en la mochila. De esta manera, tal cual estáis viendo aquí. Y el móvil lo dejo en un compartimento separado, porque el móvil va a ir botando. Esta mochila también es extremadamente barata. Me costó creo que 4 euros o 3 euros. Entonces, en el compartimento más exterior, para que filtre el aire, para empezar nosotros mismos vamos a estar filtrando el aire con nuestro pecho. Entonces, a la mochila apenas le va a llegar aire. Le va a llevar unas turbulencias por la parte de atrás, pero simplemente con esta capita de aquí las vamos a filtrar. Entonces el micrófono lo vamos a poner en el exterior porque también queremos que se oiga lo máximo posible y que no solo se oiga el motor, sino que también se oiga el asfalto, que se oigan las piedras, que se oiga el resto del tráfico para conseguir la mayor inmersión. Lo malo de los micrófonos de corbata también es que vamos a grabar en mono, no en estéreo. Pero bueno, es lo que hay. Tampoco podemos pedirle demasiado. Vamos a dejar la apertura un poquito abierta para que entre un poquito más de sonido. Incluso si entra un poquito de viento, un poquito de silbido, no queda del todo mal. Y el móvil lo dejaríamos en el otro compartimento, de tal manera que si bota, pues no se va a trasladar tanto al otro bolsillo. Y ya está, chavales. Y eso es todo en cuanto al sonido. Por supuesto, podemos hacer ajustes en la GoPro. A ver, os voy a dejar todos los ajustes que le voy a hacer a la GoPro abajo en la descripción, ¿vale? Pero así, rápidamente, repasándolos rápidamente. Nos interesa tener el campo de visión más ancho posible, ¿vale? Entonces queremos utilizar un súper gran angular. Para eso en la GoPro vamos a
a poner la vista Super View, de tal manera que lo que vamos a ver es muchísimo más ancho. Vale, también esto va por gustos, pero yo lo que voy a hacer ahora es eliminar el Hyper Smooth, ¿vale? La estabilización. ¿Por qué? Porque al ser tan gran angular tampoco va a ser mucha la desestabilización que vayamos a tener. Y aparte, como queremos darle un poco de sensación de velocidad, un poco de vibración en la cámara, no va a venir mal. Y la mayor razón para hacer esto es porque cuando ponemos Hyper Smooth hace un recorte del 10% en la pantalla. Y eso al final reduce campo de visión, reduce sensación de velocidad y reduce la inmersión. Después, también bastante importante va a ser colocar un balance de blancos fijo. ¿Por qué? Porque si no la cámara, al estar en automático, va a estar haciendo ajustes constantemente. Y cuando entramos en zonas muy verdes, el balance de blancos va a cambiar. Cuando entramos en zonas muy soleadas, el balance de blancos va a cambiar. Y cuando entremos en zonas más frías, también. Y eso en el espectador va a generar un poco de confusión. Va a hacer que la imagen parezca más inestable, menos profesional. Entonces, ¿qué podemos hacer? Fijar el balance de blancos. Un buen valor, sobre todo por estas fechas del año, si hace bueno, etcétera, es poner 5500 Kelvin. Yo lo dejaría fijado en 5500 Kelvin, yo nunca lo cambio, y si luego queda demasiado azulado, pues ya lo corriges un poco en postproducción. Y por último, estaría bien tener filtros ND, los filtros de densidad neutra. Se colocan aquí sobre la lente y esto hace que la cámara se vea obligada a bajar la velocidad de obturación, y al bajarla se crea un desenfoque de movimiento en los laterales. Si no, la imagen quedaría demasiado estática y no daría la misma sensación de velocidad. Yo no los voy a utilizar porque cuestan como 80 euros si quieres poner uno bueno que no te estropee la imagen. Así que en vez de utilizar filtros de densidad neutra, voy a aprovechar y voy a grabar en la puesta de sol. De tal manera que, fijando la ISO a 100 y esperando a que el sol esté un poquito más bajo, conseguiremos, por lo menos en algunos tramos, que la cámara ella sola ponga una velocidad de obturación pues entre 50, 100, como mucho 200, y entonces en algunos tramos sí que conseguiremos sensación de velocidad. Así que si no tenemos filtros de densidad neutra es muy importante saber cuándo vamos a grabar. Y lo mejor es grabar o en el amanecer o en el atardecer, y si no, un día que esté muy nublado, si queremos darle esa sensación de velocidad. Entonces, vamos a aplicar todos esos consejos, vamos a subirnos a mi moto, la Vogue 300DS, es mi nueva adquisición. En el anterior vídeo os dije a ver si adivinabais cuál era la moto y muchos la habéis adivinado. No es la 500DS. Ya explicaré por qué he elegido la 300DS. Es mejor moto la 500DS, por supuesto, pero bueno, he tenido mis razones para escoger esta, ¿vale? De momento estoy bastante contento con esta moto. Todavía no voy a hacer la review porque apenas llevo un poco más de 1000 kilómetros y necesito rodarla un poquito más, probarla por diferentes sitios, por diferentes terrenos como este que vamos a ir por el que vamos a ir ahora, y vamos a poner a prueba la GoPro y el sonido. Y entonces cuando ya la haya rodado lo suficiente, entonces daré mi veredicto final y haré una review en profundidad de la moto. Así, venga, os hago un pequeño spoiler. Lo que más me gusta de esta moto es el motor. Son 300 centímetros cúbicos, apenas 29 caballos, ni siquiera llega a 300, 292 centímetros cúbicos. Un par correcto, pero excelentemente repartido a lo largo de todas las revoluciones del motor. Así que ese es el apartado que más me ha gustado. El que menos, hay varios, ya hablaré sobre ello, pero uno es la cúpula. No me acaba de convencer del todo, aunque tampoco está mal, ¿eh? El asiento, que a partir de los 100 kilómetros ya se te empieza a cartonar el culo. La moto es comodísima, pero hay un punto de repente, a partir de los 100 kilómetros, en el que ya te tienes que estar moviendo, levantando el asiento, y hacer una paradita no vendría mal porque te empieza a doler el culo. Eso sí, la postura de conducción es muy cómoda y la dinámica de la moto es excepcional. Yo os hablaré de eso, ¿vale? No voy a enrollarme más. Os regalo una última vez estas vistas espectaculares, maravillosas. Es que parece un maldito cuadro, maldita sea. Y vamos a poner en práctica todos los consejos que os he dicho y vamos a ver qué buen rendimiento le sacamos a este micrófono barato con esta configuración que os acabo de decir. ¡Vamos a ello!